жүрегімсің, түсімде мені түсінгенсің. Егіз жүрегіміз бір сүмбесін. Күтудемін саған барар күннің күнтізбесін. Көлеңкеңмін, демек сенімен теңмін. Ертеңім ертегідей мен боларым білмедім. Білгенім мен саған лайықтымын, да-да-да. Демек бақытты болуға сенімен менде бар толық правам. Сен менің өлдір суым, дәмінді сезетін ол тек мен. Сен менің алаулы туым, мен саған жеттім мен деп бүрмелеп. Сен менің ауам, тынысым тарылмас менің сенен. Сен менің куәлігім, жоғалтпайым ешқашан жанымда тек менімен. Боласың ба деген сұрақтарға келейін. Өзіңмен өзгерейін, өзіңе жүз келейін. Өзіңе